Meie siis tegelikult kohustus ja vastutus ongi ka emakese maaga. Me ei ole siia tulnud ära elama, me ei ole siia tulnud kannatama. Iga ühel meist on see aarete laegas ja meie vastutus on panna sinna see käsi sisse ja selgeks saada, mis asjad need on, mis ma olen tulnud siia oma kingitusi jagama ja leida need paketid või pakendid või platformid, inimesed ja võimalused, kuidas seda kokku panna. Ja aloha, minu nimi Krista Arvelaks, mida ette on tulemas eetrisse imelisest päikeselisest Texasest ja tere tulemast imelised aarete seiklused podcasti kuulajad vaatajad ja seda korda tegu sooloepisoodiga, kus jagan siis mõningaid mõtteid, mis tulid just seoses siis naistepäevaga ja sellega, mis praegu väga aktuaalne terves maailmas on. Ja siin aarete seiklused podcastis me kõik usume, et meie sees on aarete laekad ja kui me need avame ja tööle panema, saame hakata elama oma unistuste elu. Ja minu elu ja paljude teiste siis külaliste elud on olnud tõeliseks kinnituseks, et jaa, see on nii ja see on võimalik. Ja just kui te sinna selle aarete laeka sisse oma käe panete, siis saate sealt neid aardeid välja võttes ja töösse pannes hakata muutma oma elu tõesti iseenda unistuseks. Ja ma tulen teile siis eetrisse praegu siit Texasest, kus on olnud ka hästi huvitav kogemus minul ja Michaelil, minu abikaasal, kogeda siis Texase talve. Et oleme nüüd siis kogenud Meksiko talve koos, oleme kogenud Hawaii talve, San Diego talve ja nüüd Texase talv ja loodetavasti siis järgmisel talvel Florida talv. Ja mis on hästi huvitav Texase talvega, et me oleme siin siis, ta on siis natukene siin lõunapoolses Texases, et ongi öösel võivad kraadid minna täiesti peaaegu seal juba nulli ja miinuse lähedale, hommikul ärkad üles, pead kraapima siis autoakent jääst ära, nii et algus meil isegi polt kaabitset, et tuli see ekstra siis leida. Ja päeva jooksul võib minna päris soojaks, vahepeal oli siin võib-olla 10-15 kraadi päeval, aga praegu on jälle sükkene 25-30 kraadi päeval olemas. Ja märtsikuu kohta, et võtame, et mis Eestis on, siis on see ikkagi väga hästi. Aga mina muidugi olen harjunud troopiliste talvedega, nii et see on siin päris huvitav olnud. Nüüd üks teine asi, mis on Texases hästi lahe, enamus majades on ikkagi olemas korralik insuleeritud siis seinad asjad ja lisaks siis ka keskküte, nii et siis keskküte ka, et ei ole pidanud külmetama nagu siis San Diegos, et San Diegos oli ikka täiesti siis seinad olid paberid ja küttesüsteemi põhimõtteliselt majas ei olnud ja talv on tegelikult päris pikk novembrist kuni ikka sinna aprilli maini on siuke päris jahe öösiti. Nii et huvitavad seiklused. Ja Texases on olnud huvitav olla ka sellepärast, et Texas on olnud väga liberaalne korona asjadega seonduvalt ja siin ei ole olnud siis maski kohustust sellisel kujul nagu igal pool mujal maailmas ja ka USAs. Ja samamoodi ei ole siis ka olnud muid survestavaid siis süsteeme või asju, et ma olen siiamaani käinud jõusaalis iga siis nädal mitmeid kordi, ei ole mul vaja seal maski kanda, ei ole mul vaja tõestada, et mul on siis kas test või vaksiin tehtud, et selles mõttes väga õigesse kohta kolisime. Ja ma tean, et paljud isegi ähvardavad, et ma kolin kas Floridasse või Texasesse, et siis oleks rohkem vabadust. Ja teisalt on see osariik jällegi huvitav, et siin just iljuti oli teema, kus keelati abordid ära, nii et jah, siukene mitmesse siis ekstreemi võib minna. Ja meie elame sellises piirkonnas, kus on praegu hästi palju siukseid ranchosid, kauboisid ja ka siukene industriaal piirkond, mis tähendab seda, et ka inimesed, kes siin siis elavad, toimetavad, on võib-olla natukes teiste siis tavade kommete harjumustega, et näiteks esimestel nädalatel, kui kolisime siia, siis proovisin ma leida kookoskreemi, mida mina siis nüüd kasutan paljudes toitudes ja magustoitudes just ja ei suutnud seda
leida 3-4 suures poes, isegi Walmartis käisin siin ja ei leidnud, sest teatavasti siin inimesed siis väga ei söö seda, sest kui inimesed ei söö, siis ei tellita. Nii et siis lõpuks leidsin ühe poe, kus oli ja see oli ka nagu hästi teissugune, et ma ei olegi sellist kokkoskreemi kuskil mujal näinud. Nii et huvitavad siuksed kogemused ja kui me siia kolisime, siis oli midagi suur suvi, hästi palav ja siis esimestel nädalatel oligi, et kõik siis ka majapidamises korda ja paika saada. Meie nädala siis tipphetk oli siis, kui me pidime siis poodimine või kuskiles midagi otsima, et sai poes käia. Poeskäik oli siis nädala tipphetk, kus sai siis kodust välja nagu, et muidu oledki nagu kodukontoris ja kogu aeg siis tol hetkel siis ka kuuma eest eemal, et siis õhukonditsioneeriga siis tubades. Ja see oli teine asi, mis oli minu jaoks suur harjumatu asi. Ei Mehikos, ei Havail, ei San Diegos ei olnud meil õhukonditsioneeri ja kõik elamine käis väga lihtsalt orgaaniliselt ja siis tuli nagu sellega harjuda. Ja ega sellega midagi polegi teha, et kui on nii palav, mis siis teha ja siis tulebki leida siis veel lisaasjad, mis on selleks siis vajalikud, et näiteks õhupuhastajad ja asjad, mis siis veel toas ruumi õhku aitavad siis hoida heas kvaliteedis. Ja minu toimetamised on olnud siis eelmises suvest alates peamiselt Wildwiti põhised, et ma tahtsin ehitada hästi tugeva Wildwiti siis süsteemi infrastruktuuri oma siis pakkumiste ja ka siis tehnoloogiate ja asjadega ja see on nüüd põhimõtteliselt siin hakkab jõudma lõppjärku, nii et ma saan siis viia need asjad kõik järgmisele tasandile. Nii et mul ei ole juulikuust alates eelmisel aastal olnud mitte ühtegi pausi, üks väikene siis selline mõnus nädalane puhkus oli, aga isegi seal ma tegin ka tööd, et selles mõttes ongi see coachid hästi lahe, et võtad oma arvuti pakid kaas ja lähed sinna, kus vaja on, et siis olime nädal aega Miami's ja kui me seal siis ookeanisse vette läksime, siis Michael küsis, et kuidas on, et kas võime siia kolida, mitsin, et jaa, kas kohe võiks, et see ookeani vesi, oh my god, see oli ikka täiesti mega mõnus soe ja läbipaistev ja selline tõesti Kariibi poolne osa on väga eriline. Ja meie plaan ongi siis selle aasta jooksul kolida Floridasse, nii et siis olge ühenduses, vaadake, mis meie järgnevad seikused pakuvad. Ja ma olen tõesti hästi fookusega olnud siis Wildwitil, olen teinud juba ära siis siiamaani 3 gruppi, praegu on siis 4 grupp lõpetamas, järgmised varsti alustamas ja järgmised gruppid, mis ma nüüd teen, ma teen viimast korda siis sellise setupi, sellise hindade asjadega ja peale seda hakkan siis pakkuma kõrgpaketti, mis tähendabki siis juba kõiki teisi siis lisasid ja muud süsteeme ka veel lisaks. Ja nüüd tänase siis erisaate põhjuseks oligi, ma hakkasin natukene siis sügavale minema kõik selle teemaga, mis on siis praegu Ukrainas toimumas ja vaatasin natuke siis sellise vaimse pilguga ka, et mis siin toimub. Ja kui ma mediteerisin selle peale, siis nii nagu oli ka koronaga, kui ma selle suure postituse selle kohtaga tegin, siis siin samamoodi tegelikult emake maa on karjumas, ta on ikkagi kriisis, et okei, jah, korona puhastas ja aitas puhastada väga palju loodust ja inimesi ja kõiki teemasid asju, aga ikkagi sügav puhastust on veel vaja teha, sellepärast, et me oleme tegelikult emakisest maast ikkagi väga kaua aega üle buldooseriga käinud ja nüüd, kui me ennast korrale ei kutsu, siis emake maa kasutab situatsioone inimesi ja hirmu ja madalamad energiaid, et seda korrale kutsumist tekitada. Ja nüüd mõtelge tagasi ka, kes näiteks teist jäi koronasse ja kes ei jäänud. Siin tegelikult siin on 2 suurt siis põhjust, mis mina nagu selgeks sain. Emotsionaalselt, energeetiliselt on see, kui inimesel on olnud vaja täielikku, kas siis pöördepunkti läbimurret või pausi elus. Need inimesed said sageli korona ja teine inimesed, kelle siis kehad olid ülihappelised ja paljusid asju oli siis ka seal mineraalidest asjadest oli puudus, nendel muidugi siis see haigus sai ligi kiiremini.
Mina ja minu abikaasa siiamaani oleme saanud hakkama ilma ja oleme võtnud siis kõik siis abivahendid töösse. Mina olen nüüd siis viimase aasta jooksul elanud täieliku siis Valdrite elustiili, mis tähendab, et olen teinud siis tsüklilist hooajalist toitumist. Sellist toitumist, mis meie tegelikult siis esivanemad kaua-kaua aega tagasi tegid ja see tõesti toimib, sest see muudab meie keha ja tasakaalustab meie keha siis tsükliliselt kogu aeg. Nii et need võlad, mis siis on võetud ennem keha siseselt, saavad tagasi makstud ja keha saab järjest tasakaalustada ja siis ka puhastuda, detoksida nagu kogu aeg regulaarselt. Et need asjad ei ladestu üksteise otsa, nagu väga paljudel on. Ja enamus inimesi tegelikult toituvad enamusaja ühes hooajas, mis tähendab, et organid saavad ülekoormatud. See tähendab, et keha on tegelikult sageli väga pikka aega ülekoormatud kroonilises stressis, kroonilistes siis puudustes või jääkides ja seetõttu tulevad ka muud siis terviseteemad. Ja tõesti kätt südamele pannes Wildriti programm on tõesti maailma parim programm ja mina tegin sellega seoses meeletu transformatsiooni läbi, et läbi selle coachide programmi läbi teha ja siis kõik need protsessid, mis Wildritis tol hetkel toimusid ja sealt siis alustada oma gruppidega ja täiesti niimoodi siis ühes jutis, et ei mingi tingepausi, üks lõpeb, teine algab. Ja nüüd siis toimetan nende gruppidega kuni siis nüüd järgmine algabki 4. aprillil ja seejärel siis teen järgmise satsi ära ja siis sügises tuleb reset, ehk siis uued paketid, uued hinnad, kõik uued võimalused, nii et kes ikkagi on mõelnud selle peale ja sa tahad sellist holistilist coachi, kes ka natukene siis sellist, kuidas ütelda, rohkem holistilist lähenemist oleks ja annaks ka lisatööriistu peale siis Wildriti, siis võibolla mina olen just see õige inimene. Ja Eestis on palju ka teisi Wildriti coachi, kõik on väga tublid, et kui mina see inimene ei ole, küsimu käest ja ma saan soovitada sind mõne teise siis coachi juurde. Ja nüüd rääkides siis veel, kui me vaatame siis seda aastat praegu, et kui sa ei ole kuulanud uue numeroloogi episoodi, vaata see ka üle või kuule üle, seal ma võtsin terve selle aasta siis numbrid lahti uue numeroloogia kohaselt ja saad sügavuti minna ka ise oma numeroloogia seal ära teha ja vaadata siis, mis sõnumid selle kohta tulevad. Hästi põnev asi. Ja seda on ka päris palju vaadatud, kuulatud, et teine põnev siis podcast, mis meil just siin värskelt välja tuli ja väga populaarne oli, oli siis Katrin Haiba, astroloogiline siis põnev ennustus selleks aastaks ja seal hulgas ka siis Jupiteri külluse spikker, mis sa saad siis alla laadida kingitusena. Ja täna ma annan ka ühe laheda kingituse pärast enesesse maandumise meditatsioon, sest seda on tõesti praegu väga-väga vaja, et selle sa siis leiad eraldi kingilehena siit podcasti alt siis ka ülesse. Ja nüüd, kui me vaatame selle siis kuu ja selle aasta siis numbrit, mis praegu siis on 2022, on siis 2022, see kokku on siis 4+2=6, mis on sisemise naiselikuse ja jumaliku naiselikuse number. See on emotsioonide number, see on emotsionaalse puhtuse number, see on ka tühiruumi number, see tähendab seda, et meil on kõigil vaja võtta tühiruumi. Ja näiteks koroonaga seoses ka need inimesed, kes regulaarselt endal võtavad tühiruumi või annavad seda nagu siis väljalaadimise või allalaadimise hetke, need ei jäänud koroonasse, sest see ongi selline korrale kutsuv siis haigus on ju. Ja teiseks siis, kui me vaatame, need kahed on siin hästi, kolm korda on seda kahte, siis kaks on uues energias sisemise naise ja sisemise mehe, ehk siis sinu jumaliku naiselikkuse ja mehelikkuse koostöö number. Ja nüüd, kui kõik need võtta siis kolmekordselt on see siis see sisemise mehelikkuse ja naiselikkuse koostöö, miks see on oluline? Kui sina oled üks nendest inimestest, kes praegu ongi, mul ei ole raha, ja nüüd Ukrainaga seoses ka võibolla isegi oli pere või mingid ärid või asjad sellega seoses ja võt nii ongi, ma ei saa tulla näiteks praegu su mingile kursusele, sest mul ei ole raha,
siis nüüd ongi näiteks aprillikuuni on peaaegu veel aprillikuu grupini ongi ju tervelt kuu aega, sul on 30 päeva aega, et panna ennast situatsiooni, kus sa paned oma käe oma siis aarete laekasse, võtad selle talendi, mis sul on ja vaatad, kuidas sa saad sellega inimesi aidata ja kui sa selle töösse paned, seda on siin mitmed eelnevad kliendid kinnitanud, et kui sa selle töösse paned, on täiesti garanteeritud, et küllus ka tuleb, lihtsalt tuleb leida pakend, tuleb leida kanal, platform ja see ei ole mitte midagi keerulist tänasel päeval, sa saad kõike teha täiesti tasuta ja olla lihtsalt loominguline, innovaatiline. Mul on selle kohta ka, ma võin isegi siia lisakingitse panna, on siis selline lahe asi nagu, kuidas siis luua e-toode hästi kiiresti ja lihtsalt, et siuksed esimesed nipid, kuna ma nägin järjekordselt inimesed pidevalt jooksid sellega nagu kinni. Ja nüüd, kui mees ja naisenergiat sinu sees koostööd ei tee, siis küllus ei saa luua ennast. Naisenergia on see, kes tuleb, koputab mingi ideega, tee seda, mine sinna. Ja meesenergia on see, kes võtab hõõrub käsi, tavai, teeme ära, loome ära. Ja sedasi, nüüd mul just iljuti oli siin ka üks privaatsel Facebooki lehel postitus, kus ma jagasin, kui palju erinevaid koolitusi ma viimaste aastate jooksul olen kokku pannud. Ja need koolitused on kõik tulnud läbi selle, et kliendid on uksele koputanud ja küsinud, et Kristal, kas sa võiksid teha. Uue numeroloogia kursus sündis selliselt, külluse eluülesannete kursus sündis selliselt, kvantkülluse kursus, kiirkursus täpselt samamoodi ja energiatöö, energiavõimete kiirkäivitus samamoodi. Siin on olnud selliseid väga põnevaid minikursuseid või näiteks sisemise pere väljakutse 5 erinevat siis õppetundi, mis sa saad ise täiesti praegu ka ära läbi teha. Nii et võimalusi on maailm ja minu vahe ongi, et kui minu sisemine naine tuleb, koputab, siis ma olen olemas juba avan ukse enne kui te jõuab mul ukse taha, juba on teed asja, tee olemas ja võibolla isegi mõnusad mandli küpsised, mis ma olen siis tervisliku Valdviti retsepti järgi teinud. Ja siis ta tuleb, räägib, ma istun seal, kirjutan kõik üles ja kohe on koosolek sisemise mehega, et mida me siis saame ette võtta ja siis hakkame toimetama. Ja ongi, kui sa leiad selle õige pakendi, õige kanali ja sul on ka siis inimesed, keda sa tead, kes seda vajavad, lükkad selle välja, no siin ei ole üldse küsimustki, et asjad manifesteeruvad. Nüüd loomulikult siin võib olla igasuguseid teemasid, et inimese mustrid, uskumused ja mis iganes muud energeetilised takistused, aga tõesti, kui jälgida seda võtme raamistikku, siis ongi väga lihtne. Toon siin lihtsalt sellise väikese siis näite. Need minikursused sageli olid mul 5 nädalat, mis tähendas, et korra nädalas oli siis kõne minuga Zoomis ja nad said siis juhised, mida järgmise nädala jooksul teha, oli väike Facebooki grupp. Iga inimene maksis selle kursuse 100 eurot ja gruppid ei olnudki suured, võibolla seal 10 inimest ja peale. Ja 10 × 100 on 1000 eurot. Ja ütle nüüd mulle kätsüdamele pannes, et sinu elus ei ole mitte ühtegi talenti, mida sa saaksid sellisel kujul praegu töösse panna. Ühe väikese PDF-i kokkutrükkimine võtab sul 5 minutit ja ühe väikese Zoomi tegemine, kui sul Zoomi siis arvet või kontot ei ole, et sa saad täiesti teha need Zoomi kõned ka ainult 40 minutit või Facebooki gruppis saad teha Facebooki laivi ka täiesti tasuta. Nii et kõik tööriistad on olemas, nii et ärgem virisegem, et raha ei ole, raha ei tule. Ja inimesed on väga näljased praegu, et endaga tegeleda, et saada edasi liikuda oma eludes ja nad otsivad coach ja nad otsivad teejuhte ja meil kõigil on midagi jagada. Me oleme tulnud siia just praegu sellel ajal selleks, et jagada. Nii et siis koostöö sisemise naise mehega annab sulle siis ka külluse ja hakkab siis toetama sinu eluunistusi. Ja nüüd siin vahel 2022 on see 0 ja see 0 on nüüd siis see tühi ruum,
mis tuletabki meelde, et meil on kõigil vaja võtta seda tühi ruumi. Kas see on selleks, et sa tõesti võtadki ühe päevamal nädalas, kus sa ei lülitamal arvutid sisse, kus sa ei tegele sotsiaalmeediaga, kus sa lihtsalt oledki kas või kas käpad mullas või jalutad looduses või mediteerid või maalid või mis iganes. Me aju on nii ülekoormatud praegu informatsiooniga ja impulsidega, mis tulevad nagu uksest ja aknast. Me peame olema ise bossid, et öelda ühele ei või ühele ja sama on ka praegu uudistega. Et me ei tea keegi 100%, kui palju nendes uudistes, mida me näeme, on 100% tõtt, mis on need uudised, mida me saame täielikult usaldada. Nii et see on sinu vastutus leida, mis uudised on siis 100% õiged ja kas ja mida sa kuuled ja mis allikad on need sinu allikad, mida sa siis jälgid. Nii et hästi-hästi oluline. Ja nüüd, kui me paneme siis selle kõik kokku 2022, ongi selles tühiruumist on ka nagu, et see ongi see koht, kus sisemine naine saab natuke puhata, saab hinge tõmmata ja saab samas võibolla hakata alla laadima sulle neid olulisi sõnumeid, mis on. Ja kui meil ei ole seda tühiruumi, tal ei ole mitte kuskile tulla, tal ei ole seda informatsiooni sul anda. Ja kui sa ei usu sisemise naise olemas ollu, siis ma usun, kõik usuvad intuitsiooni. Ja intuitsioon on see, mille kaudu sinu sisemine naine räägib. Ja nüüd, kui sa hakkad suhestuma temaga kui sisemise naisega, siis asjad võimenduvad ja kiirenduvad kordi. Sellepärast ma kogu aeg ütlengi, et tehke see sisemise pere väljakutse kiiresti ära, viis tundi ja saad kohemal asjad hoopis teise hooga tööle. Ja ma võin ka selle linki siia alla panna, see on 25 eurot, sõike väga hea sooduspakkumine ka, saate vähemalt üle 5 tunni materjali ja seal on palju lisaboonuseid ka. Üks nendest, kus juures on ka aarete laeka meditatsioon, et kui sa ei ole kindel, et mis su eluülesanded on. Ja nüüd see number 6, see on hästi oluline usalduse ja voolamise number. Nüüd Eesti rahvana meil on usaldusega olnud kollektiivteadvuses hästi-hästi palju haavu, nii nagu siis meid müüdi leti all Venemaale ja me olime 50 aastat siis Venemaa käpal. See on üks asi, mis on siis tohutult sügava haava meie kollektiivteadusesse siis pannud. Ja praegu ongi, kui te hakkate ka poodi lähete, näete, ma täna kuulsin, et soodat ja soola ei ole enam, siis inimesed lähevad kohe paanikasse, oh my god, mis nüüd saab, ongi päris sõda. Ja nüüd, kui te lasete sellel hirmul ja paanikal endasse minna, siis mis hakkab juhtuma ongi näiteks need naised või mehed siin, kes on ja kes sooviksid ka näiteks kaalus siis alla võtta või lahti lasta rohkem kaalust, see ei saa mitte mingil juhul toimuda, kui te olete stressis või pinges või kardate oma turvalisuse pärast. Seepärast on iga inimese kohustus see, et võtta vastutus, võtta see aeg, endaga tegeleda, enda keskmesse tagasi tulla, pidevalt enda keha meile vaimu eest hoolitseda, nii et sa oled tasakaalus kogu aeg ja välised pendlid ei saa sulle nii-öelda siis konksu taha lükata. Ja nüüd, kui me oleme selles tõelises eluusalduses, siis me hakkame voolama. Ja selles voolamises hakkab sisemine naine sind juhtima. Tema ongi tegelikult see rool, kui tunduda, et sisemine mees on see, siis tegelikult on sisemine naine. Tema juhib läbi intuitsiooni ja meie ülesandeks ja vastutuseks on kuulata seda intuitsiooni ja töösse panna see, mis tuleb. Minu elus andis mu sisemine naine mulle parimad õppetunnid siis elu usaldamise ja voolamise suhtes, kui ta saatis mind 3 korda järjest siis komandeeringusse Havaile 3 kuud järjest ja mul olid mingid väiksed asjad olid seal ette tehtud, aga enamus asjad olid lihtsalt avatud ja seal üks asi viis teiseni, üks voolamine, üks magic, üks happening ja see oli täiesti magic ja sealt tekkis mul tõesti see usalduse ja voolamise muskel, mis väga paljudel Eesti inimestel, kes on kogu aeg ainult Eestis elanud ja väga aga võibolla ei ole reisinud, on see muskel väga-väga väike. Ja nüüd, kui on ka siis usalduse teema siin kollektiivteadusega seonduvalt, siis see on kõik omavahel seoses ja mõjutab meie tegevusi, kogemusi, liikumisi. Ja mida see tähendab siis täiesti usaldada? See tähendabki seda, et kui su sisemine naine või intuitsioon ütleb nii kristalra, nüüd sa lähed ühe otsa piletiga Mehikosse,
siis sa lähedki. Ja see võib tunduda täiesti absurd, see võib tulla igasuguste vabandustega, aga mul on lapsed, mul on korteri üür, mul on, ma ei tea, laenud, mis iganes. Ja mis siis? Alati on võimalus lahendused leida. Kui mina käisin Hawaii, mul oli korter, mille üür oli 2000 pluss eurot kuus. Ja ma leidsin alati kas lisa üürilise selleks ajaks või leidsin inimesed, kes tegid seal kursuseid edasi sellel ajal, kui mind ei olnud ja üür sai ilusti kaetud. Lahendused on alati olemas. Et kas sina oled see, kes nüüd läheb nii-öelda varjub vabanduste taha ja igasuguste siis muude põhjuste taha või oled see, kes on post, paneb jala maha, jah, nii ongi. Ja mina panin kõik oma asjad, siis pakkisin kokku müüsi maha, mis veel müüja oli ja läksin ühe otsapiletiga Mehikosse ja poolteist aastat hiljem tuli sellesse sadamasse valge laevaga minu kuningas Michael ja meil läks aega veel terve aasta selgeks saada, mis meist saab ja kuidas me edasi loome. Aga siis me selgitasime välja ja me oleme väga sobivad, meil on ühised eesmärgid, ühised väärtused, okei, okay, let's do it. Ja siis kolisime alguses Mehikosse, koos veel olime, toimetasime ja siis läksime Hawaiile ja Hawaiil siis ka abiellusime. Täielik magic fairy tale. Ja nüüd mõtelge, kui ma oleks edasi olnud, pushinud peaga vastu seina Eestis oma asju ja ei oleks kuulanud seda ja mõtelge ka seda kannatlikkust, et ma olin seal kohal, ma tahtsin isegi sealt vahepealt ära minna, ja kogu aeg lükati mind tagasi sinna külla, ma ütlesin, mis kurad ja asi sinne toivuma hakkab vabandust väljenduse eest ja ma ootasin ära ja ma olin õiges kohas õigel ajal ja täiesti maagia, kuidas see kõik siis toimus. Ja selle kohta on meil ka tehtud podcasti siin versioone, nii et saate uurida meie lugu. Ja nüüd voolamine, usaldamine, hästi olulised siis teemad. Kuidas neid treenida, ongi leida siis ka võimalused, oma intuitsiooni siis kuulata, panna see töösse, sinu intuitsioon ei valeta mitte kunagi, ta alati hoiab sind õigel teel ja sinu sisemine mees või mehelikus on siis see, pole vahet, kas sa oled mees või naine, meil mõlemal on see, on see, kes on sinu turvamees. Ta annab sulle märku, ära sinna mine praegu, ära seda tee praegu, pane fookus sellele ja siis saad teha need otsused. Ja nüüd täna ma ei ole rääkinud väga sisemisest lapsest, aga sisemisel lapsel on ka siin päris oluline roll. Sisemine naine ei saa voolata, kui sisemine laps on haavatud ja kuskil solvunult nurgas istub. Sisemine laps vajab kõigepealt tähelepanu. Sellepärast ka, kui inimesed tulevad mu sisemise pere arhetüüpide coachingu programmi, siis esmane asi on see, et nad tegelikult siis me töötame terve kuu aega selle sisemise siis lapsega ilusti läbi. Nii et see on ka oluline element, nii nagu siis perekonnas on, naine ei saa lõdvestuda, kui tal ei ole siis lastega või koduga asjad ei ole korras. Nii et see on nagu väga, väga oluline element samamoodi, mille eest hoolitseda. Ja nüüd, kui me siis paneme kokku selle kuus praeguse siis kuunumbriga, mis on kolm, märts on siis kolm, on ja nüüd kolm on tegelikult sisemise pere koostöönumber. Et kui me paneme nüüd need kõik arhetüübid oma vahel tööle, võt siis on see, kus see põhimaagia pihta hakkab. See põhjus, miks ma leidsin Maikeli üles, oligi see, et ma kuulesin sisemist naist, kui ma jõudsin Mehikosse, mu sisemine naine ütles, nii Kristal, nüüd sa hakkad käima ookeanis iga päev, no matter what. Ja too hetk ookeani vesi oli 36 kraadi. Ja ma hakkasin välja arendama oma veeteraapiat seal. Nii et ühel hetkel sõbrannad ütlesin, ma tahan ka teha, mis sa teed seal vees. Tulid tundi ja tegime kuu kaks nendega tööd ja nende elud hakkasid täiesti üle muutuma. Ja kes hakkas oma unistuste reised jaoks tegema, kes hakkas oma maja ehitama, tänaseks päevaks on ehitanud siis Mehikosse ise maja ameeriklanna ja nüüd ka veel siis lisa osad majale, nii et siis teised osad müüb nagu siis nagu rendib välja. Nii et väga imelised, nagu suured asjad tulid sellest lihtsalt, siis ma vaatasin, et vau, see on ikka väga võimas asi. Ja siis kohtusin ühe inimesega, kes tutvustas mulle Four Seasonsi tolleaegset, siis ma ei usu, et ta praegu seal enam on, aga siis direktorit, kes ütles, et me tahame siia seda sinu vee asja.
räägi spa direktoriga ja ma hakkasin toimetama seal siis selle vantra veeteraapiaga. Et kujutage ette, et lihtsalt lambist lõin oma veeteraapia ja siis Mehikos Four Seasons hotellis. Ma ei tea, kas te teate, mis tase on Four Seasons hotell, et see on viietärni hotell, kui sa oled Mehikos, siis sinu check-in, kui sa nagu sinna sisse lähed, on vähemalt 15-20 minutit, et selgitada välja, kas sa oled see, kes sa oled, nagu, et see on nii kõrg tase, nagu, et see on kuningate ja kuningannad nagu hotell on ju. Üks öö algab sealt ikka tuhandetes dollarites, olenevalt siis, mis valiku valid on ju. Nii et väga suur asi ja sealt olid siis paljud teised, kes siis olid miljonärid oma majades ja tahtsid privaatsemalt seda kogeda, kutsusid oma majadesse, tegin 3-4 miljoni dollari majade siis basseinis, privaatses basseinis tööd inimestega, et nagu oh my god, kes oleks seda nagu ette kujutanud. Ja see ongi nüüd, inimene tuli, kontakt tuli, ma usaldasin seda, rääkisime ja sealt tuli välja nagu järgmine samm, voolamine, usaldamine, koostöö kõikide nende sisemiste elementidega. Ja kui inimesed lihtsalt aru saaks, et tõesti, kui te paneksite need arhetüübid nagu töösse, teie elu läheks nii palju kergemaks, et ei pea enam tõesti selle vana künni hobusena ise kõik ära tegema, eriti Eesti naised, me oleme lihtsalt nii harjunud, abi ei küsi, ise veri ninast väljas ja muid kui aega rünname seda põldu. Ja nüüd kokku on siis see numbrina 6+3 on 9 ja 9 on hästi oluline number. 9 on nüüd see number, mis on tegelikult siis uues energias on ta selline dimensioon, kus on siis sinu isikliku individuaalse eluülesande aktiveerumine. See on tuleelement, mis põletab ära kõik selle, mis enam ei toimi. Ja see ongi praegu, mis Ukrainas toimub. See viha, energia, pommitamine, sõda, see on tegelikult see tuleenergia nii üle paja ajamas, et tal ei ole muud varianti, kui siis kiiremas korras läbi selle hävitada. Ja tõesti on nii kurb, et täiesti süütud inimesed selle nii-öelda siis tee peal ette jäävad. Aga mis teha? See ongi see emake maa. Ta nõuab nüüd ohvreid. Kui te ei võta ennast kokku ja ei tee neid muudatusi, mis emakesel maal on vaja, ökonoomselt, majanduslikult, spirituaalselt, suhete tasandil, siis ma lihtsalt panen teid põlvili. Kui korona seda ei teinud, okei, siin on järgmine litakas. Ja tavaliselt on vaim annab 3 sellist suuremat pauku. Kui korona on praeguseks olnud tõesti juba väga mitmeid aastaid ja on tõesti väga paljud inimesed põlvili vähemalt korra võtnud, siis kui mitte isegi rohkem, siis nüüd Ukraina on järgmine ja näete, et see on natukene karmim. Ja kui me nüüd Ukraina asja ära ei lahenda, siis kolmas võib olla veel nagu hullem. Ja nüüd ongi, mida sina siis oma kodus saad praegu teha? Mulle väga meeldib, ma olen tükk aega jälginud Shaman Turekit, kes on üks väga lahe mees, mustanaaline mees, kes on praegu koos siis Norra kroonprintsessiga. Ja ma vaatasin ka, mõtlesin, et mis asja, et ta oli ju abielus. Ja tuli välja, et ta lahutas, tema siis eksabikaasa tegelikult sooritas natukse ajapärast enesetapu puhakute rahus. Ja tal oli oma siis eksmehega ka mitu last ja ühel hetkel kohtus ta siis selle šamaaniga ja nüüd nad toimetavad koos. Ja see šamaan on veel ka biiseksuaalne. Nii et kujutate ette, mis nüüd Norra meedias lahti on läinud. Ja nüüd emake maa kasutab selliseid inimesi selleks, et suuremalt teha läbi neid transformatsioone, suuremalt neid asju siis tasakaalustada. Nii nagu mind ja Maikelit toodi kokku, sest meie eluülesanded kokku panduna on nagu niivõrd mega suur. Ja praegu me oleme teadlikult võtnud, et me teeme mingid asju mingi aeg. Eraldi Maikel siis toimetab oma kinnisvara asjadega, mina teen siis oma valdviti asju ja mingil hetkel me tuleme uuesti tagasi kokku, et teha siis suuremalt seda, mis siis tegelikult on meie eesmärk koos. Et praegu on see natukene pausil ja see ongi, tulebki voolata, tulebki usaldada, vaadata, mis seis on. Ja nüüd
Üheksas on ka selline siis dimensioon, kus meie isiklik individuaalne eluülesanne käivitub. Nüüd eriti, kui sa oled uues energias, mis ma sellega mõtlen, on see, kui sa oled läbi teinud kas aura transformatsiooni või siis oma kaasajastamise uue energiatega, minu siis uuem versioon, mis ma olen nüüd välja toonud ise. Kui sa oled need protsessid läbi teinud ja sa oled siis sündinud siis enne 86. aastat, siis see protsess, mis ta teeb, on see, et siis kui sa jõuad 9. dimensiooni, siis ongi selline seis, kus, mis on hästi lahe, kui sa oled selles uues energias sellisel kujul ei ole sündinud sinna, siis ongi, et ta lihtsalt samamoodi nagu praegu emake maa lükkab neid asju nagu uuel kujul või moel liikuma, siis see energia, see sinu vaimenergia sinu sees hakkab lükkama mingid asju, kui sa oled vale töökoha peal, kui sa oled vales suhtes, ta hakkab neid lahti logima ja lahustama ja liigutama sind selle õige suuna peale, kus on see sinu õige elu ja sinu õige tunnistused ja kus sinu elu ülesanded saaksid avalduda. Ja minul oli see hetk siis, kui ma saabusin Eestisse 2007 aastal, lõin oma firma ja siis mägede energia, mis ma Norras siis 7 aastat Norras elades, olin endasse integreerinud. Eesti inimesena meil ei ole seda sellisel kujul. See Norra maandusenergia, see andis sellise litaka mulle, et kui ma Eestisse saabusin, siis see oli täiesti nagu ma olin mingisuguse surfilaua peal ja see lihtsalt nagu võttis enda, kui mul ei olnud üldse variante sealt nagu üldse kuskile siis kõrvale hüpata või astuda, et see oli lihtsalt nagu lükatud protsessi. Ja nüüd meie siis tegelikult kohustus ja vastutus ongi ka emakese maaga. Me ei ole siia tulnud ära elama, me ei ole siia tulnud kannatama. Iga ühel meist on see aaretel aegas ja meie vastutus on panna sinna see käsi sisse selgeks saada, mis asjad need on, mis ma olen tulnud siia oma kingitusi jagama ja leida need paketid või pakendid või platformid, inimesed ja võimalused, kuidas seda kokku panna. Ja kui sul on vaja selleks kiidi, siis mina pakun selliseid seansse ja programme ka ja kui mina ei sobi, siis on olemas väga palju teisi põnevaid eksperte, kes praegu sellega aitavad. Nii et nüüd see kuu ongi siis tegelikult seda teadlikult toetada ja kasutada ka seda toetavat energiat ära, isegi kui sa ei ole veel selles uues energias, siis on hästi oluline, et sa võtad ekstra aja, et okei, kui raha ei oleks teema, mis oleks see minu unistuste siis töö või tegevus, mida ma teeksin. Ja tavaliselt, kui esimesed asjad ongi, mis võivad tulla kas mingid lapsepõlvest, mingid meelistegevused või asjad, või siis mingisugused muud hobid või asjad, mis sa oled teinud ja kui sa hakkad vaatama seda, siis sa saad hakata tegelikult seda pakendama sellisel kujul, nii et inimesed saavad sellest ka nagu kasu. Inimesed on näljased abi ja toetuse ja suunamise järele ja see on sinu vastutus see asi ja teekond ette võtta. Nii et sellised põnevad siis nipid teile kaasa siit imeliseks siis naistepäevaks. Naised on väga olulised ja meie sisemised naised on olulised, välised naised on olulised. Ja sellel naistepäeval tehke eriline naistepäev. Kui sul on partner, siis tähistage ka oma sisemisi naisi. Poputage, vaadake, mis on need sisemise naise vajadused, mida ta vajab. Kas ta vajab vanni, kas ta vajab mingit massaasi, kas ta vajab lihtsalt olemist, kas ta vajab kingitusi, kas ta vajab puudutusi, mida ta vajab ja siis anna talle seda. Ja ma mäletan nõukogude siis Eesti ajal kõiki naistepäevasid, sest naistepäev oli see päev, kui koju osteti siis seda kreemi torti, mis poest oli ja tavaliselt ka kas nartsissid või tulbid lilledena ja see oli selline väga eriline aeg, kus seda siis tehti. Nii et kui sa oled juba siis tervislikuma elustiili peal, on võimalus teha täiesti tervislikke kooke ja majustusi, et siis võib-olla valida CD. Või kui sa elad valgeti, siis üks päev see väike siis tordilõik võtta ei ole ka üldse mingi teema. Et siis see on toiduvabaduse programm. Ja siis tähistage seda natukene teisel kujul.
Ja minu soovituseks võtke järgneva võib-olla 3 kuni 6 kuu jooksul iga päev, siis nagu Shaman Turek soovitas, ärge palvetage. Palvetamine tähendab seda, et sa ei usu, et see asi on olemas. Kõik asjad on praeguses reaalsuses juba olemas. Täna, et see asi on olemas. Täna, et rahu on olemas. Täna, et rahu on sinu sees. Täna, et rahu on maailmas. Täna, et rahu saab olema ka Ukrainas. Ja kujuta ette, visualiseeri, et rahu on olemas üle terve maailma. Ja kui sina seda teed, siis usu mind, see saab rohkem aidata Ukrainat kui see, kui sa palvetad või muretsed. Ja kui sa oled tänulik ja kui sa visualiseerid, siis ei ole murel üldse mingit kohta sellega tegeleda. Ja lisaks siia kõige lõppu, mis ma ütlen, ongi, et kui sa näed, et sa soovid toetada siis Ukraina olemist praegu nagu on, siis soovid näiteks raha annetada, uuri, kas see organisatsioon, kuhu sa annetad, kas see on reaalne, sest praegu on ka väga palju skämmereid, kes on siis pannud kokku neid lehekülgi, mis paistavad nagu oleks siis selline organisatsioon. Ja teiseks, kui on siis võimalusi, ka ma tean siin näiteks üks mu klient ütles, et ongi praegu kolin uude koju, ja pakin tervehunniku siis oma vanuriideid ja saadan need siis Ukrainasse. Leia siis erinevad organisatsioonid, kes praegu koguvad siis abipakke ja anna oma panus siis sellel kujul. Aga ma usun, see visualiseerimine ja tänu rahu eest on võib-olla suurem kingitus, mida sina saad teha läbi selle, saad sa tervendada siis ka Eesti usalduse kollektiivset haava. Nii et väga-väga põnev aeg on ees. Ja suur tänu sulle, et pidasid vastu selle pika monoloogi ja kui see episood siin mõjutas, puudutas ja kui sulle meeldivad ka need sooloepisoodid, siis kindlasti pane siia selle siis episoodi alla väikene siis märge või kommentaar. Ja nüüd, mis ma veel üleskutseks ütlen, ongi see, et aprilli alguses algab siis mul 2 uut põnevat asja, uuendatud siis sisemise pere arhetüüpide programm, mis on nüüd ka siis sellegi ka uue hinnaga ja see saab olema siis viimast korda sellisel kujul 4 kuud ja seejärel siis ka Wildviti siis järgne grupp, mis on selle soodusinnaga, mis praegu on viimast korda. Ja siis kui sul on mõlema nende suhtes huvi, anna teada. Nüüd Wildvit on siis toiduvabaduse programm, mis on 3 kuud, kus on siis regulaarsed grupikõned minuga ja grupikõnedes on siis ka teised osalejad, kus on Facebooki grupp, kus on Erik Edmitsi looja siis selle programmi looja kõned. Ja sul on palju tuge ja inspiratsiooni siis terves Facebooki gruppis ka. Ja see on tõesti elumuutev programm, kui sa soovid siis oma kaalust lahti lasta, soovid oma terviste edendada ja soovid elustiili, mis jätkuks ka peale seda siis väljakutset, et ei oleks järgmine dieet, vaid elustiil just, et sa saad endale tervisliku elustiili kogu ülejäänud eluks, mõtlemisväärtus sellel nagu on. Ja sisemise pereprogramm me käime läbi siis esimesel kuul sisemise lapse, siis sisemise naise, siis sisemise mehe ja viimane kuu on siis integreerimise kuu ja siis saate nad täiesti aktiveerida oma ellu ja selleks, et nad aktiveerida oma ellu, me peame neid esmalt tervendama, peame saama nende sõnumid kätte ja siis me saame nad taaskäivitada. Et igasugused meditatsioonid, kus lihtsalt hakatakse nendega kohe tegelema, ei mingit tervendustega midagi, seal ei ole nagu see edus on väga suur. Ja mis on võibolla minu eripära, et kui sa ei tea, jah, mul on päris mitmeid coachingu sertifikaate, eelmisel aastal tegin ka siis ametlikult life coachi sertifikaadi läbi. Mulle ei ole need sertifikaadid üldse olulised, aga inimeste jaoks on. Ja okei, Wildfitiga on ka, et seal on konkreetne programm paigas, kuigi ma alati lisan sinna ka omi siis lisatööristu. Siis minuga toimetamise vahe on just see, ma olen hästi ühenduses oma vaimenergiate oldse algallikaga. Ma olen uues energias olnud nüüd ikka juba päris pikka aastast 2007 on ju. Ja
See tähendab seda, et ma olen oma eluülesannete oma siis eluväega ühenduses 100%. Ja kui nüüd inimesed tulevad pardale, mis iganes gruppi, siis mis juhtub seal on samamoodi, siis need erinevad siis inimeste enda sisemised algallikad ja sisemised siis vaimud hakkavad pead tõstma ja hakkavad kuulama. Ja mul on alati sellist voolamist, turvalisust, kõiki suksid elemente, mul on hästi kohal ja sellises aloha energias, et armastuse energias. Ja siis hakkavad protsessid toimuma. Ma hoian inimestele ruumi see 3-4 kuud, mis tähendab seda, et tõesti sul ei ole varianti seal kuskil pead liiva alla panna või midagi teeselda. Ja asjad tulevad pinnale. Vaim koputab mu ilusti uksele, kuule näed, Anu praegu tegeleb seal sellega, et äkki sa võiksid taga ühendust võtta ja natuke korrale kutsuda. Ja siis ma teen seda, küsin, et kuidas sul läheb, et mis toimub ja siis inimene ütlebki, et issan jumal, kuidas sa teadsid mu ühendust võtta, et praegu selline asi toimub. Ja see ongi otse ühendus, ei ole vaja mingid vahendajaid enam ja kui sina tahad ka otse ühendus, siis võtta ühendust ja saame järgmise sammu teha. Ja nüüd teeme siis sellise ekstra... Siin siis sooduskoodi ka peale selle, et sa saad siis selle endasse maandamise, keskmisse maandamise meditatsiooni kingituse ja panen siia ka need teised linkid, mis moodi kuidas, siis kirjuta, kui sa soovid siis liituda Wildlitiga, siis kirjuta siis selline kood, aarete seiklused, siis Wildlit sinna taha suurte tähtedega ja kui soovid sisemine pere, aarete seiklused, sisemine pere ja siis ma jagan sinuga, mis on need soodus hinnad veel siis viimast korda. Ja minu sooviks on tähistage oma imelist siis naistepäeva täiesti uuel moel ja mina ka tavaliselt, kui ongi, me tähistame midagi minu abikaasaga, ma alati teen kingituse 3 korda topelt, ehk siis sisemine naine saab ka ja sisemine mees ja sisemine laps saab ka alati väikese kingituse. Nii et kui sul on partner, tee sellel siis naistepäeval eriline kingitus ja tänage ka oma naisliini, tänage kõiki neid emasid ja vanaemasid, kes on enne teid tulnud selleks, et teie saaksite täna kogeda seda elu sellisel kujul siin ja praegu. Ja et suur aitäh sulle imelise tähelepanu eest ja nagu ikka, kui sa kuuled seda audioversioonina, ole nii kena ja kindlasti vajuta ka download nupu peale, sest see viib meie numbrid seal ülesse ja tänasel päeval numbrid on tõesti varandus. Ja kui sa vaatad seda Facebookis või siis YouTubeis pärast videona, siis samamoodi võid teha väikese like ja jälgijaks saada siis kõikidel meie siis erinevatel platvormidel. Ja üks suur asi, kindlasti jaga seda vähemalt 5 sõbraga, kui see väike episood siin tõesti sügavalt puudutas ja sa said sellest palju tuge, siis jaga seda vähemalt 5 inimesega ja jaga seda kindlasti ka oma Facebooki seinal, sest ainult niimoodi saame me seda siis valgus ja teadlikkuse energiat võimendada ja väestada. Ja kui sa soovid siis pardale hüppata kas Wildfiti või siis sisemise pereprogrammi, mis algavad aprillis, anna teada ja kui on muid küsimusi või soovid abi mul kujul, võta ühendust, ma saan alati ka siis teha sulle Rätsepa ülikonna täpselt sulle vajalikul moel. Nii et suur aitäh, olge hoitud, olge terved ja kaitstud ja imelist naistepäeva, imelist naistekuud ja hoidkem oma naisi nii seesmiseid kui väliseid. Suur aitäh ja kõike ilusat kuni järgmise korrani. Mahalo!